Үтүө күнүнэн буолуохтун. Бүгүн тохсунньу 19 күнэ. Биһиги буоллаҕына бу табаарыстар буолан, алтыа буолан находка айаннаан эрэбит. Үлэм күнэ бүттэ. Арыйа эрдэ соҕус бүттүм. Уонна бу һырдык эрдэҕинэ сирэйбин устан хааллым. Куһаҕана диэн барыта хараҥа буолар. Онуттан һырдык оҕус сирдэринэн уста сатыам. Онно бу Диманы кэтэһэ олоробун. Гарааһыттан ылан баран дьиэбитигэр барабыт. Таҥнан-симэнэн таҥаспытын, отторбутун ылан баран айанныыбыт. Дьэ онон үчүгэй баайтык көрүн. Интэриэһинэй буолуо дии саныыбын. Бүгүҥҥү кыраадыһы кэнники этиэҕим. Хас кыраадыһын, анараа хас кыраадыс буолан турарын, уута хайдаҕын иһин сиһилии кэпсиэҕим. Үчүгэй интэриэһинэй иһир. Да. Светофорга успейдыбыт да Дима. Туохтур. Халтараан маҕай иһир Ну, Заберись наверх. Үөһэ тахабын да? Сюда прям. Үгэ эһэбин да таххан. Ыгыр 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 диэбэттэр да. Бу гаражтартан таҕыстыбыт. Иннэ автомойка баар. Ол бу туда-сюда бары. Кэпсээ тугун, хахалы кэпсээ. Снимать надо. Сахалыы ба? Туох ты? Били хараҥараалар. Ол иһин куһаҕан баайдык көстөр буолуо. Видео устан таһаараарынам. Билим бу массыынабытын ууран хайаан баран Toyota V-һинэн Виталий мин да мин мин массыынабынан барыахха диэн дьэ баран эрэр күүһүнэн бензиҥҥэ бырахсан манта хас километрин охот 60. Алты да? Это чаастан ордук айнаан тиийэбит. Час уонна хас эрэ мүнүүтэ буолуо. Хараҥа буолара буолуо, дьон элбэҕэ буолуо, нууччалар крещенскай купаниелара им буола турдаҕа дии. Дьон онно курдук көрөн истэн иһээрин уута үчүгэй буолуохта. Хылыйбыт иһин диэн хоруйбуттар этэ уута. Быйыл аахпытын да. Ага, напор напор больше. Билин боруобалыахпыт. Ой буолааччы. Куһаҕаны диэн баанньыга хакаастаабатахпыт. Там баня по месту можно заказать. Да? Ону ылыйах, ылыйах сору булу да? 150 час. Чаа мээх биэннэ. Би киһитэ. Ол оннук. Ча. Уолу көрдөрүөхпүт кыратык. Площадь Ленина. Елка олла илик. Очереда. Очерет туох булааччы. Уолаттар хомулла. Тухо Виталий и его машина. Көстөҕүт да? О, бля, О, Это дрифтан эрэ Дрифты, дрифты баран эрэ. Ана церковь тутулла дьон. Вот пиццалар манна угуттарайбыт. Эн пиццан да? Бэйэм бар. Үбэ кой бикүлү. Ол таһаарда. Я тогда посюда поехал, специально оттуда в Норвегию Ким кимнин бабыкыны? с тобой. Манан ари а хаан онно кыдьыбыппытый? Когда-то на эту смотровую. А Игорь еще. Игорь еще был. Мира уулусса. Что, закрывали что ли? Туох? А, нет, обратно нет. Они уже сами. Бензин да? Хас да? Биэн сэттэ, түөрт Да? тоҕун иккилээх, биэн тоҕус биэһэн. Тоҕон биэстээх. Где-то туон дип Ключи оставил. Манна заправщик им бар это вот дигин. Пельмени, эти, пельмени там есть. Ну, мы их пожарили. Заправкалы да. Ох уже, ох. Коля оҥорбут олбуора үһү. С нуля диэтилэр. Да, Коля? Ону тугу оҥорбуккунуй? Манна заправка. Бу турбалараны все равно бар Ага. высокого давления. Э, топливный да? Ну, А, снабжениетын, ну, территориятын барытын да. да, да, да. Заземление по кругу вообще проходили. Да. Ну. Саханефтегазка да бывший. Билигин да Саханефтегазты. М? Саханефтегазта. Опти. Нефтегаз, опти. Саханефтегаз уонна туох буолла? Газпром холбоон оҥорбут заправка. Ото уулаах туонна. Крантан кэлэр эбэтэр. Оо, кининнэ туохтар. Бэйэлэрэ емкостаахтар да. Бэйэлэрэ бэйэлэрэ септиктаахтар, бэйэлэрэ емкостаахтар. Ону миэхи да. Ага. А где заправщик? Раньше же заправляли. Вечером заправляли. Заправщик Удобно я так. Чурман кытыытынан баран иһэҕин уонна манна поворот кэлиэхтээх дии. Манна да да? Манна манна аха. Уҥа өттүгэр. Ол суруктаах Находты. 103 километр мансат. Федералката. Чурман таһынан баран истэххэ. Үппэ үстен. Үппэ үстен. Э, уолларын астарбыттар диэбитэ Егоша. А то был Газпром с тобой было опять, верно? Э, вот та. Очоолоох находкалы буолумуон хөптө. Татария кэпсэтэн биһиэхтэр хөп находтар дигинэ. Ото грейдеришка, грейдер. Вот та. Раз приговор жесткая, да. Блять, работают вообще как горелые вообще. Вот жалуйся гыммата да. Вот хотя жалуйся, блядь, сами устроили. Недовольны Не, ну, конечно, идите в отдел кадров. Народ, народ, да, народ все равно увольняется у них там, так бывает. Текучка, да? Текучка, да. Да у нас везде текучка. И в АТЦ тоже текучка. Да. Там наоборот, с ЛС никто не уходит. Не, ну в нефтянке, конечно, в ЛС куда там уходить. Там, наверное, более Там за ценят. За одну тринадцатую только, наверное, сколько работает, да? Не уруктады, да? Водители... Дима таҕыста да. Дима Тахамаралы уже. Evet. Зачем это? А, ну нихуя, ревитура тут вот. Но рүспүтү. Кыргылах, да? Кыргылах. Балык. Эһэ дойдуда. Вот да. Эһэни не хаяллар эбит бат. Ада. Табалар им манна чугас бааллар да. Стадо есть уже. Э, о, мантан өссө 5 километр. 5 километров отсюда еще. Ага. Үс им болду. Я помню же, что что-то Киирбитэ. Манна кэлэн баран төлүүгүн. Хаччы. О. Эти вот так. Гирляндалаабыттар шлагбаум. Алтыы буолан бэккэ батан кэллибит. Билин аһыахтар уонна аһыахпыт. А с какого нового пути до меня? Ыллым ээ. Билин көрүөхпүт. Аҕыс хас буоллай? У вас тоже, да? Аҕыс тыһыынча үс мөһөөх. Хас час? Алта киһиэхэ үс час буол. Үс час, да. У вас тоже, да? 6.24. 6.30, короче. Ханна барыйда? Э, дальше, дальше. Дальше, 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 дальше. Баарсык блин. Дальше, дальше, дальше. Чё там? Дальше, дальше, дальше. Вот тут сейчас что ли это давать будет? Первая машина бар. А, адрат ехай. Тием бар кассет ехай туда. Не О, хараҥата. Да. Вот блок колалар инде дьаллар. Игорек. А, не буду. Так, Бүттэ да онно. Манна ми бааллар. Бу ким эрэ рюкзага? Бу миэнэ дэр. Бу тоҕор хунка. Миэнэ. Яллын да. Газ что? А? Гаста. Кальян же есть. Кальян есть. Билигин дьиэбитин көрдөрүөхпүт бассейн таһа баар буолуохтаах. Биир эрэ массыына турар. Уолаттар, удачно кэллибит быһылаара. А? Никого нету, да? Аха. Таһырдьа тымныы. Илиим тоҥор хас кыраадыһа эбитэ буолла. Бу манна эмиэ ыраах домиктар бааллар. Эрдэ хайын уһула сылдьыбытым дьэ. Бу ыраах домиктан бассейҥҥа ыллы наһаа ыраах киһи тоҥон тиийэр. Чисто үнтү өтүөлээн баран таҥнан кэлиэххэ сөп. Халыҥнык. Ата Коля рюкзакпын ылан абыраата. Мин булла кэргэним буһа бу фунчозатын дьаһаран. Мана кирилиэстээхтэр. Уһун да уһуннук түһэҕин. Так оһуга. Кэлбэтам балтараа сыл буолла. Иккис сылыгар баран да. Айан илдьибит эбит. Үс час Олор достаточно буолуо дии саныыбын наһаа элбэх ылар эмиэ. Ох. Наход. Разгульный. Здравствуйте. Разгульный идем, ровно бассейн таһыгар. Хайдах быһылаай? Оо, олох кырыаран алдьархай бытта. Дьэ уолаттар манна киирэ өтүү бэрдэ буолуо. Баанньык эмиэ оттулла турар эбит. Дьоннор бааллар да? Киэргэппиттэр ийэ маны. Бу манна буолла закрытай бассейн. Онну курдук. Дьэ, киһи аҕыйах оҕус эбит. Ол өрүсүй. Надеюсь. Хата дьэ. Чайбыт суох. Колава. Колава. Пониже поставь. Быар умнаһа дьыл кытта. Манна хааллар ма бу да? Баран көдьүүт таһдара буолума. А баня... Вам надо платить, да, за баню? Нет. Нет? Сейчас человек вот другой. А, есть, да? А там он баня. Столбутун көдөрүөххэ бу тугу харды. Убаһа Ребро. Ойоҕоһо. Коля хакастаах. Эс, хакас буолбата хайдах Ха? Бэм буолбут. Ох кыырам маттам. Бу мин хакас буолбатах бэйэм буолбут. Бу эмиэ Бэйэм буолбут. Бара бытна бис битербестер. Бара меня ладно. Серьезно, бэм буолбут. Дипломный бір оҥорбутум дии. Ну, это заказ. Не сам поймал. Бэм бутахтя. Оһуойду. О, бэккэ кыһар эбиккин О, матта. бля. Хатыыр эбит эмэ. Все, блин, тух моста олар, блин. Эдине балас не поспоришь, бэйэтэ кыһа турар. Оҥоро оста да? Көтөр. Кривля. Че было? Икки минут иһигэр. Да, Дьиэҕэр де барар битали. да, вот, мучает. Итинэн нарахил була. Серый, нападай. Да, На рыбу. Да. Тымныы эбит да. Напор такой же, бля. Хайда тымныы уута. А? Тымныы, но. А, нормально, нормально. А, Үчүгэй Толя. нормально, а? Бартата можно угут. А. Эн киирбэккэ. Не, не как раньше, конечно. Не, теплее, чем раньше стало. Халааттар манна уһулан станаан киирэ. О баанньыктара бар. Томнохпутуна баанньыктаныахпыт уонна мангальная зона. Уччачча, уччачча. Таһырдьа тымныы эбит. Телефоммун камера уунуулан бара. Таккаан төлүөм бэйэм. Учуу! Таһырдьа тубус тымныы. Иһирдьэ киирдэххэ ипитии. Оһуой. Чара, ким тоҕон турарый? Пар Я боҕото. домой собирался. Уота тоҥо-тоҥолор Может, шланг есть еще. ыстаннахтарына, тоҥо-тоҥо ыстаннаххытына, уу һылаас курдук буолар да. Вообще. Парное молоко. Да. Тэһин көстө. Человек пар. Ну, Четко. четко, четко, уча. Атаҕым тоҥоһаргында. Окей, бу кэлэр уута, һылаас уута скважинатта. Уолатта киирэн иһэллэ. Бассейммыт чугас. Взбодрился. Ха? Тонун да Коля? Андаха да? Мощь. Мощь. Святой вода. Святой вода. Оннук эбитта. Умса хадьамма ону ханаатыма. Туалеттара дьаабы бүтэ. Виталий, покажи, да, как, чем вытер. И Игорь чем вытер халат. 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 Видел, да, халат его? Смотри. Игорь туох диэбитэ? Кумааҕыты, кумааҕым нууппун диэбитэ. Ну, халааппын ууна миирдэ. Бу. Э, анньаатын тутаҕай олорор иин. Шоколад кыра киһим Шоколад. соттон ааспыт. Чуу, Виталий бадда. Бу хылаас сиргэ бассейн ба. Эмиэ онтон зыкада уута. Көрөн биһин көрбөтөх диэн ааспытааҥҥы хайыҥҥы видеом баар, ону прикрепи гыныам хайын хайдах буоларын көрдөрөр. Ыһылаас өттүтэ оҕолорго эн диэби курдук. А так уута тымныы диэби курдук этэллэр гынан баран иһин биир барыта биир турбанан кэлэр бу. Дьара. Опа! Учу! Атана, атана. Ыт, ыт, по очереди, по очереди. Пока. А, вот. Дьара. Летучий Толя. Дьара Коля. Смотрите. Вчера на камеру сможешь, нет? Вчера Виталий. Побольше возьми, побольше хватай. Ага. Улаханнык. О, Айкада. Э, уола воды. Ото подъем с переворотом. Дара. Ото Коляны кэтэһэбит. Дима повторный. Нормально, Дима? Побольше бери, побольше. Побольше хватай, ага. Чем больше идешь, тем заебись. Вот, эти, вот это место жестко болит. прям. Жестко болит. Ты, Дима, помогай. Дима, помогай, что ли? Чэ, Игорь, аны. Почти хатанна так. Чоккай да? Откройте там дверь, что ли. Бу дьон кэллэ так. Бассейнта тахмытта. Ол иин олоролло. Бу ми оҕолор киирэн эрэллэр. Да, блядь, декабрь твердый, второго, на день. Камера устали. Да, блядь, ты... Туалет нормальный, в нормальном состоянии. Сюда, Холодно тут. Бумага есть, что ли? Есть Все, и все условия, да? все условия, да. Сходите, можете сходить. Бесплатно. Все включено. Анатолий, ваш поход как в туалет прошел? Тоже четко. Тоже четко. Красиво. Гости. Вы по большому или по маленькому? Бассейн класс. Так, что мы дальше? Авопта. Киһибит томму даҕай С Колей вердикт сделали. Туох Света зов, говорит. Свет. Ну, работай. Бассейҥҥэ эмиэ тоҥно да? Хата диибэти. Так, смотри. Мерзнешь, стоишь. Төһөр турааны. Ну, примерно. Минуту можно постоять. Эн хаста сылдьыбыккыный манна? Ну, в год по 5-3 раза, наверное, бывает. Аа, Сейчас билэҕин. вода теплее стала, наоборот. Ага. Так что, вот, Так что приходите. Как парное молоко становится. Четко. Дьэ, Чульман рафтар. Чульман рафт диэн хаһытаабаккыт да. Аа. Манна Ото Шампанское. ти бар дии. Эй, Гуля, Учу. Гуля. Рада? Хаан таҕынны. Бириэмэбит кэллэ. Кэллэ. Хаа хайдах эбитий? Чаас аҥара кэлбиппит ол иһин. Чаас Чаас аҥара хойут кэлбиппит ол иһин чаас аҥара эрдэ барыахтаах. Хайдах эбитий это? Ол буоллаҕа. Бытта. Минус 4 градуска. Хас эбит термометр ханна эрэ баар этэ дьигинэ. Ааска көрбүтүм, ону көрүөхпүт. Көрдүм бес иин буолуо да? Көрдөн иин. Баанньыктамматыбыт кета. На. О, буолуй. Задел, задел, задел. Олох эбиэскэ өйүс ол. Кү баайы хартыҥкалаа тустарын билбит. Дед Мороз иһин курдук. О, сказка да? Остуоруйа. Уруккаттан хаалан хаалбыт. А? Парилка. Ну, парилку сними, открой, там никого нет. Да? Э, түөшэ бар үһү. Бабба да үөннүү дьаллар. Тирэҕэстэр. Иһиттим эбэр. Түөшэ бар диэбиккитин иһиттим диэби. Эй, эй, милый. Типа откроет, а там Эрэ температураны көрөбүт. Хай. 30 39 градус, 30 аҥаар, 30 аҕыс аҥаар. 39 градус диэн маннык оруона уктахха оннук көһөтүөлээтибит. Виталий все-таки киирэн ылла. Иччэ-иччэ. Камара. Бэм даҕан арый тоҥунньах курдук. Быһаарбыттара уже. Тыата суох диye. Сыта суох. Оннукка буолуо курдук. Бу бааллар туохтара показателлэрэ. Көрүөххүтүн сөп скважинаттан кэлэр уу элбэх туга диye. Минералы. Үлэһиттэр ыйдаллар. Ини курдук. Уонна бу баар эбит показаниялар. Үчүгэйдик хайаабыттар эбит. Умуйатын кыдьыгын билбэппин, конечно. Ноһуруга элбэх диэххэ сөп. Подуут ча. Хараҕа баар эбит.